Malawi Today. Mwandawi zonse ndimayankhula ndimabwereza kunena kuti sindizasiya kupereka ulangizi wanga ku chipani chija cha DPP, angakhale ena amene amazitcha kuti iwo ndoyankhulira chipani cha DPP ngakhale asanalembedwe ntchitoyo, koma ine ndizabwera ndikupereka ulangizi chifukwa mu ulangizi wangawo tsiku lina mwina nkuzakumbukiridwa kunena kuti koma tsiku lina lake panali munthu wina otchedwa Comrade Ntanyuwa amayankhula, amatidzudzula, amatichenjeza. Chigawo cha kumamawa kuno ndofuna ndinene kuti abale anga akuchipani cha DPP mukuyeneka kukhala osamalisa kwambiri pamene mukuchita zinthu zanu. Ndi chipani chimene chili ndi anthu ophunzira bwino, koma pena ndi pena sipakuchita bwino. Kodi ku opposition kumene munali kuja mumakona ko bwino? Ku opposition kumene anzano akungopanga ma press briefing osazwikako kunali bwino? Pachichewa pali mawu onena kuti chibwana chimalanda. MCP kuti anthu ayambe kudana nayo, chinthu choyamba chinali kusalemekeza mgwirizano umene unalipo pakati pa iwo ndi zipani zina. Ndikufuna ndikupempheni a DPP kunena kuti pakati panu musayiwale kuti pali mgwirizano. Angakhale mgwirizanowo ndi wa zipani ziwiri kandi wa chipani chimodzi, koma pakati pa pali mawu onena kuti mgwirizano. Mukalemekeza mgwirizano, china chilichonse chakuchipani chizayenda bwinobwino, chakudziko chizayenda bwinobwino. Tichepese mtima wosalana. Ndifuna ndithamange mwachangu nkhani za madroni komanso nkhani za Yeremiya Chihana. Izi mukuyenera kusamala nazo chifukwa mundale zithaku zakupwetekani patsogolo. Ndikufuna ndibwereze nkhani imene inachitika ya madroni komanso nkhani ya Yeremiya Chihana. Mukuyenera kusamalisa kwambiri chifukwa chonena kuti mundale zizatha kukupwetekani patsogolo, chifukwa tikudziwa kuti nkhani ya madroni panali mulandu umene ukanakhalapo wa trespass koma unakwiriridwa. Amalawi amangotenga zinthu ngumangoyika mmutu. Amalawi amaoneka ngati ndoyiwala, koma Amalawi samayiwala. Amadikira tsiku lawo lokhazikika, tsiku lawo loyikika, ndipo amamulola wandale kupanga china chilichonse pamene ali pa mpando, kandi kuba, kandi kutani, kusintha ziganizo, china chilichonse chimene chingapange wandale. Anthu ovota amangoyang'ana kudikira tsiku lovota. Ndendi kuti mlandu wa madrone unakwiriridwa, kunayeneka kukhala trespass, mlandu umene akanasekuliridwa anyamata amene aja, koma unakwiriridwa mlandu umene uja. Ndikufuna ndibwere nkhani ya Enoki Chihana, Yeremiya Chihana. Nkhani ya Yeremiya Chihana zokhuza ku Blantyre water board olakwa sa Yeremiya Chihana, koma kuli anthu ena kapena kunena kuti ndinene kuti kuli madolo awiri omwe analandiriratu ndalama a Chihana asanachitidwe appoint.
pali anthu ena awiri amene analandiriratu ndalama, achihana a Yeremiya asanachitidwe appoint kuti akagwire ntchito ku Waterboard. Ndipo ndalama zimenezi zinaperekedwa kwa mkulu wina wa malonda wa ku Zambia. Ndalamayo inali $1 million. Cholinga chimene ndalama imeneyi imaperekedwa ndichonena kuti apasidwe contract, ndipo izi zinachitika Yeremiyayo asanasankhidwe udindo wake. Ndipo anthuwa anapanga zakatangalezi ndi chair wa body imeneyi, Sten Chirwa, komanso mnyamata wathu ndi amene anapanga zimenezi. Mnyamata wathu ndi lawyer Sten Chirwa ndi amene anapanga zimenezi. Ndipo ndikufuna ndipemphe a President Mutharika kunena kuti zimene zikufunika kupewa tiyeni tizipewe kuti zisaononge dzina lanu komanso zisaononge mbiri yanu imene pakadali pano mbiri yanu ili bwino. Ndikufuna ndiyankhule kuti Charles Msusa, director wa ku accounts ku plant ya Waterboard, ndemwe akutulusa ndalama ndi Sten Chirwa ndi mnyamata wathuyi. Ala comrade mungoti mnyamata wathuyi. Chifukwa cholikonda dziko la Malawi, President wa dziko lino APM anakhazikitsa maphunziro aulere mu dziko la Malawi. Koma zikudabwitsa kunena kuti pali skulu zina za primary my headmaster komanso akuluakulu a school committee madera ena chiganizo chimene anayika APM sakufuna kuchigwiritsa ntchito pa zifukwa zawo. Ma headmaster ama skulu ena komanso angakhale m'masecondary ena zikumveka zonena kuti akupanga zinthu zosemphana ndi zimene APM analamula. Choncho pali ma headmaster ena akutenga machansi. Mwachitsanzo kulichenza primary ana skulu auzidwa kuti mwana wa skulu wina aliyense apereke 85,000 kwacha. Ndalama imeneyi akuti ya chitukuko, ndalama imeneyi aliyense apereke, ndipo standard 8 onse auzidwa kunena kuti ngati sapereka sakulemba mayeso. Ndizokhumudwitsa kunena kuti maskulu ena sitikufuna kulemekeza chiganizo chimene ananena a president. Choncho akuyambisa zimenezi ndi meya so wa mzinda wa Luchenza amenewa ndi Agrivin Namukopo. Agrivin Namukopo amene ali meya wa mzindawu, a council Aspuni, a headmaster Andalama, komanso aphunzitsi achaima. Awa ndi ena mwa anthu amene akusogolera zonena kuti ana skulu akuyenera kupereka ma 85,000. Ino amene simukudziwa kwa Luchenza primary school ili ndi ana osati masewera. Ndalama zimene ziti zitoleredwe kumeneko
ndi ndalama zochuluka kwambiri. Ndifuna tipemphe anduna azamaphunziro mubwere ku Luchenza muzatione wabweresa ndi ndani zimenezi, kapena kunduna kwanu mwalamula kunena kuti anthu azipereka ndalama zachitukuko. Ngati pali kusintha kwina tipempha boma kuti muzikhala ndi nthawi yolengeza kuti mwina anthu akamabwera ndi zawozi tisaone ngati angozipanga mwa iwo okha. Choncho ndikupempheni kuti mthamangire ku Luchenza kumene kumakolo ngakhale anali pa msonkhanopo anali kung'ung'uza kunena kuti kodi mesa a president, kodi mesa chipani cha DPP, boma la DPP linati skulu ndi aulere. So pano izi zikukhala bwanji pakufunika kumasulira anthu kunena kuti kuzipezeka zinthu zina zonena kuti anthu muzichita limodzi cholinga anthu asamadabwe. Choncho anthu aku Luchenza alokhumudwa chifukwa cha khalidwe limeneli. Dzana la liwisiri chifukwa chosamvesa, chifukwa chosakhulupirirabe kuti chipani cha MCP chinatuluka mboma, anayitanana koma mkumanowu unali ku famu ya bwana kumchinji. Mkumano unali ku famu ya bwana kumchinji chifukwa chosamvesa, chifukwa chosakhutisidwa kuti anatuluka mboma. Anayitanisa achinyamata kuchoka kudowa, ena kuchoka kwa Msundwe, ananyamulidwa kukhala ngati akupita koka sola chimanga, ganyu yosola chimanga kwina kwake. Anthu anaenda mwaka chete ndi kukafika ku mchinji. Atakafika kufamu kumeneku anakapesa kumeneku kunena kuti Mike Abwira anali atafika kale, komanso a Moses Kunkuyu anali atafika kale ku nyumba kwa Chakwera. Kumeneku ndi kufamu yawo ku mchinji, ndipo kunali zokambirana ndi azikuluakulu ena achipani chija cha Malawi Congress Party. Nkhani imene ina manga nthenje kumeneku ndiyo khuza kupanga zisokonezo. Nkhani inakula kumeneku ndiyo panga zisokonezo. Akufuna kupanga ma demonstration maboma alilongwe, Mchinji, Mchisi, Dowa, Kasungu. Cholinga cha ma demonstration amenewa azakhala osakaza, ononga, koma ma demonstration iwa akubwera mu dzina la alimi afodia kunena kuti malonda sakuyenda bwino. Choncho akufuna kudzera kumbuyo kwa alimi onena kuti abwanawo akunzeka kutenga ndrama za ma demonstration kupereka maboma onsewa. Akuona ngati kuti akhoza kubwereraso pa mpando. Ndimafuna ndinene kunena kuti Achakwera, vomerezani zinthu zinavuta chifukwa kumene zikupitako muzachitisidwa manyazi ngati mwana wa mng'ono. Vomerezani munaluza chifukwa Amalawi tikuyembekeza kuti ku convention mukukaluza, ndipo ndikusimikiza cheke twa bambo anga anapita kale kumanda. Simukuwinaso, simukubwereranso pa upresidenti wa chipani chija cha MCP. Ndinanena kuti simuzawina ngati president wa dziko, ndibwerezenso simukuwinanso ngati president wa kuchipani ku MCP kumene
ndipo ata awine ndi awo. Mukungoona kutaya nthawi yanu. Ndimafunanso ndipemphe nonse atsogoleri a chipani chija cha MCP, ngati kukhala kwake kuli kumeneku kubwerera mboma kukhala kovuta chifukwa Amalawi tikuona zimene mukupanga, mukupitirira kutikumbusabe nkhanza zimene mumatichitira. Malonda a fodya avuta chifukwa ikonomi sili bwino. Chipani cha MCP chinasakaza zinthu zambiri zikufunika zikonzedwe. Tivomereze tinaluza, tasiya zathu alamule, tione kuti kodi pakamata miyezi 14, kodi pakamata zaka ziwiri kunja kukukhale chani. Ngati anthu tiyambe matukutuku, tiyambe kuchokera pamenepo. Pano bajeti iyo ndi imeneyo, ndalamazo sizinayambe kutuluka, sizinayambe kugawidwa, koma tikufuna President Peter Mutharika kuti apange ichi, apange ichi, apange ichi, apange ichi. Wanuyo tupaja enda kukwera ndege kupita kunja, akamapita bwera kumeneko osabwera kundikanthu. Timangomva Eastern Bridge kuomberedwa mmanja, government to government, mafuta abwera kukajambula stima imene muli mamolasses. Amalawi sitinaiwalebe masiku sanata akadali awisi. Ma demonstration amene mukukonza sachitika. Ndipempha achisale ndi ufulu wa anthu kupanga ma demonstration. Akapita kukapanga ma demonstration othyolawo agwire chifukwa agwirizana kunena kuti a president iwo azitulusa ndalama ndi kumaka awombola anthuwa. Zonsezi zikuchitika chifukwa chonoti a DPP mukuyang'anira zinthu. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anaba ndalama wamangidwa, palibe ndi mmodzi yemwe wachikwanje wamangidwa. Ndi chifukwa chake anthuwa akukutolani. Achisale maso athu ali pa inu ngati wamkulu wa achinyamata, tikuyang'ana kwa inu. Pa ground kuti zinthu ziyende bwino mukuyenera kukhala serious. Ntchito mukuyigwira achisale usana ndi usiku, simukugona kuti achinyamata miyoyo yawo ikhale bwino. Mukuyesesa kupanga madongosolo, koma kumbali inayi ndimafuna ndikupemphenisoni pamene mukupanga za anyamata, tiyenisoni security yathu ikhale bwino. Tisalole kunena kuti anthu ena abwerese chisokonezo mu dziko mwathu. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Akalumo nthawi imene amagwira ntchito ku immigration anapanga passport ya diplomati kumpasa mu Nigeria. Atamangidwa anaulula kunena kuti analamula ndi achakwera. Ndi chifukwa chani aboma mukungwayang'ana achakwerawo? Okalowa mudi oyera, mitima yawo ndi oyera, akapembedza Mulungu oyera, amawerenga Baibulo oyera, asunga malamulo ake oyera, zamoyo zinayi pano ake. Ndikhala ndikubwera chigawo cha kumadzulo pamene ndikupitiriza program ya nkhanga zaona. Ndizakhala ndili ku Lumbas Police Station kumene kukuchitika zakatangale, komanso ndikhalanso ndili pakanengo. Ndikhalanso ndili pakanengo, komanso ndikhalanso ndili m'madera ena. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa, mwakoma nonse.